nitwa Joseph Mutinda Ngonyo kumangala kosie kuthake Tui County nina mi ile kuma na atwana kuma lela na atwanie kibeti chakwa nikile ile pio kuni ekanisa ne lela kinethe yenenda nithiro ndikitabia kana no usio tuthaithe bamwe na nikikulea niona twagwata ciana batona isaithe wa bena thina wa ciana kwanika kindini ndumana na kibeti kine mathe kingi kala tuthaithe kanisa omwe kana twikala nyo mundu athaitha bala ukwenda na ndiri wa Ukristo nititikilitwe kile wakati chakwa ni nyene wa jeshi la wokovu kibeti chakwa tase ni cha Catholic kana ni cha AIC kana cha ABC kikethwa kitekwiwa kitu na kuendania na miendele ya bala ni thaithila kino thasi wako thaitho bala kienda we wa Yesu ndiko na talasi mai ni wanjeshi wenda ata jeshi la wende besiana we constable mundi ingeza ukumali kibiti galoni kibizi mbona ata ni kibiti ndio kulia constable kama na yuzi andebe kana we osi we mbona ata ni kibiti na we kaliko huyo iya junior no wajeshi nake atiwa yunda tuikia wajeshi ndo ni wale na mtikile kulika jeshi la wokovu mundu bwana wake ni wajeshi la wokovu yes but now ayuka ya kanisa la umete keka ndaenda ndiamu lazima ndi anyway kuni join ni wendi wake kuka pala ni kuthaitha aka no kuendea na bala we wae ithio ndeti thaitha ngai o umwe ngai lo kuthaithwa MBC no kuthaithwa AIC no kuthaithwa Sabato no kuthaithwa Catholic so paina maana matuwa ni family because uthaithi nimeana tisi maybe utwaitwe mundu wa ABC we wa Catholic lakini ujithi yandu wewe ba Catholic ute ukwata kila wailite ukwata Catholic wikuino ila chorus wa manye Yesu na ABC ngodi ano kila nili okasiokoka ugeri ano enda ira kugala ABC duka Catholic so bali aete one ni musio tena batati tikiliveti situ ithe bala ikwenda teke kulasi media ithe bala tuenda kwa kibeti chakwa nikiti kisha kaula ansami ya ndiezi kwa kibeti nikiti kisha kaula jalika ya mabuya ni watu kali kama fuani kende maliba kei sakaola basi anaona pia wana idha mabweni na kelo mutabania yela haina kumwanda kumboni benja kuna okay haina bata watu wale jela bwana msimulie wapi msionge mtichuka kwangu na mbaticha usiye twata ndio twake betikenge Joseph ndio twake betikenge ilo Joseph Mutinda kibetikita ukwete kila palova ina kibetichuke uko kutwa sakaola kwa sakaola kibetikia ukebala uenda hapana yes okay niona kile kibeta ni binda ne nyome no ndeneze no Bible yasia ilele makwata na matwika kindu